Sizlerin de gelmenizi bekliyorum. Magazin gündeminde çok ilginç gelişmeler var. Hepsini konuşacağız arkadaşlar sizlerle. Yayına gelmenizi bekliyorum. Ee, katılmanızı bekliyorum dostlar. Evet. Afra Saraçoğlu'nu da konuşacağız. Tarkan'ı konuşacağız. Helal olsun Tarkan sana. Helal olsun Tarkan sana. Seni de konuşacağız Tarkan. Helal olsun Tarkan'a. Ee, Şener Şen'i konuşacağız. Lizge Cömert, Yükselen Yıldız, Demet Akalın'ı konuşacağız. Sefo'yu konuşacağız. Fatih Üreyi konuşacağız. Afra Saraçoğlu'nu konuşacağız. Ebru Gündeş'i konuşacağız. Ve sizlerin gelmenizi bekliyorum. Ruksara merhaba. Ruksara welcome. Hoş geldin. Hoş geldin Ruksara. Nurten Aydın nasılsın? İyi misin? Gelmedi mi bildirim Nurten? Gerçi bu bugün 3. yayınım. Ondan mı acaba öyle oldu? Bildirim yollamaktan yoruldu mu? YouTube. Tesadüfen mi geldin Nurten? Nelida Maestro bak geldi. Arjantin'den geldi. Hola. Hola. Hola Nelida. Nelida Manzana. Hola. Hola Nelida. Hola. Hola welcome. Merhaba. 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 Nurten iyiyim. Teşekkür ederim hayatım. Sağ ol. Banu Kavaş da geldi. İyiyim. Sen de iyisin değil mi Banu? Nelida bile geldi ya. Nelida nasılsın? Ne var ne yok Nelida? Denize giriyor musun Arjantin'de? Sıcaklardan bunaldın mı? Air condition'ın altında fazla kalma. Nelida hasta olursun. Biliyorsunuz arkadaşlar Arjantin'de şu anda yaz mevsimi. Biz nasıl kışa girdiysek onlar da yaz mevsimine girdiler. Caner merhaba. Aleykümselam Caner. Moderatörüm ve özel abonem, özel üyem Caner de geldi. Nelida da burada. Nelida Manzano diğer bir özel abonem. Nelida Manzano da burada. Caner Tuzcu da burada. O zaman benim keyfime diyecek yok. Bir de Dilek Şenyurt gelse Almanya'dan ve epeydir hiç konuşamadım Delfina Dimasio diğer özel abonem o da gelse ne kadar güzel olacak. Ruksara ne güzel kalpler. Sermin içi sağlam merhaba. Banu iyi olmana sevindim. Dostlar Kasım Bulut da burada. Merhaba. Helal olsun Caner olur mu öyle şey? Ümran Keleş var. Ümran Keleş de moderatörlüğü yapıyor. Dün sen yoktun, o vardı mesela. İkiniz birden olmadığınız zaman sorun olabilir de birinizden biri olduğunuz zaman yine idare ediyoruz tabii. Sizlerin katkısı yadsınamaz yayına. Teşekkür ederim. Enes Bilal abi İzmir'in Enes'i ediyoruz tabii. Enes'i yok ediyoruz. Caner Tuzcu. Enes'i gönderiyoruz. Orzan. Enes sen gelirken biz gidiyorduk hayatım. Banu Kabaş. Caner üçüncüyü de bulacağım diyor. Banu Kabaş. Cihat Can Türk. Caner bu Enes'le bir ilgilensene. Cihat Can Türk. Enes kendini mi kaybetti? Dilafruz saçma sapan şeyler yazıyor. Saçma sapan şeyler yazıyor. Orzan, ne dedin Orzan? Orzan Latifov. Orzan Latifov. Ne dedin güzel kardeşim? Bir daha sor. O sırada Enes bir saçmaladı, bir şeyler yazdı. Peki. Orzan sabretmek zorundasın güzelim. Anlatacağım zamanı var. Anlatacağım hayatım. Afra Saraçoğlu'yla ilgili konuşacağız dostlar ve abone olmadan izleyen arkadaşlar abone olursanız memnun olurum. Çok sayıda
Yeni gelen, izleyen arkadaş oluyor her yayın için. Çok teşekkür ederim ilginize. Abone olursanız sürekli olarak YouTube tarafından bilgilendirilmek isterseniz, benim yayınlarım başladığı zaman ve benim yayınlarımı izlemek isterseniz çağrı gelmesi için abone olmanızda fayda var arkadaşlar. Ve izleyen arkadaşlar, eğer beğeniyorsanız beğen yaparak katkıda bulunmanızı da rica ediyorum. Mizgin bile geldi. Mizgin, nasılsın? İyi misin Mizgin? Evet. Hamdü Sena burada. Merhaba. Peki. Peki arkadaşlar. Tarkan'a helal olsun Tarkan'a. Tarkan, bravo sana. Tarkan'ı da konuşacağız. Fatih Ürek'le başlayalım. Fatih Ürek ikinci ayını doldurdu arkadaşlar yoğun bakımda. Biliyorsunuz 15 Ekim'de kalp krizi geçirmişti ve 20 dakika süreyle e, hayatını kaybetmişti. Kalbi çalışmamıştı, durmuştu 20 dakika süreyle. O süre içinde, o süre boyunca kalbini çalıştırmak için uğraşmışlardı ambulansla evine gelen sağlıkçılar ve sonunda başardılar. Ancak yoğun bakımdan bir türlü çıkamadı Fatih Yürek o günden beri. Bir türlü kendine gelemedi, bir türlü hayata dönemedi. Yoğun bakımda ve makinalara bağlı olarak yaşıyor arkadaşlar. Solunum makinesine ve vücudunun pek çok dengesi cihazlarla sağlanıyor. Allah korusun. Doktorların en büyük endişesi organ yetmezliğine girmesi, vücudun topyekün iflas etmesi. Bunun olmaması için ona çok iyi bakıyorlar. Bir bebek gibi bakıyorlar. İnşallah geri dönecek ümidi hepimizde var ve dualar ediyoruz onun için. Onun eski arkadaşlarından, benim de 35 yıldır tanıdığım sosyetenin güzel insanı Gülay Kamaz hanımefendi bir paylaşım yaptı bugün ve çok özledim, çok özledim yazdı. Mucizelere mi kaldık acaba? Olsun, mucizeler gerçekleşmek için var. Lütfen dualarımızı eksik etmeyelim dedi Gülay Hanım, Gülay Kamaz. Fatih Ürek'in yakın dostu. Ve Gonca Vuslateri de e, hep dualarımdasın canım diye bir paylaşım yaptı. Oyuncu Gonca Vuslateri de Demet Akalın'la Rüştü Reçber'in eşi Işıl Hanım, Işıl Reçber de onların bu paylaşımlarına katkıda bulundular, destek verdiler. Herkes Fatih Ürek'i seviyor. Herkes Fatih Ürek için dua ediyor. Fatih Ürek'in herkes iyileşmesini istiyor. Allah'ın takdiri elbette. Ve bu arada 2 aydır yattığı için vücudunda yatmaya bağlı yaralar oluştu. Uzun süre yatarak tedavi görenlerde bu oluyor malumunuz. Bunun için de kendisine özel bir bakım uygulanıyor yoğun bakımda. Vücudundaki bu yaraların iyileşmesi, giderilmesi için zor, çok zor bir süreç. Çok zor bir süreç arkadaşlar. Ve doktorların söylediği, halen makinalardan kendisini uzaklaştıramıyoruz, alamıyoruz. Tek başına hayatını sürdürebilecek durumda değil. Zaten o yüzden de geri gelemedi henüz. Geri gelemedi. Tek başına nefes alamıyor. Ciğerleri, akciğeri tek başına çalışmıyor. Böbrekleri tek başına çalışmıyor. Hep makine desteği lazım arkadaşlar. Ve Fatih Ürek ikinci ayını doldurdu. 60 gün, 60 gün, dile kolay. 60 gündür yoğun bakımda ve bunun ne zamana kadar devam edeceğini hiç kimse bilemiyor. Hiç kimse bilemiyor arkadaşlar. Ümran Keleş geldi. Ümran Keleş geldi, diğer moderatörüm. Evet. Evet Caner, haklısın Caner. Ve arkadaşlar, tüm hastalar için, tüm şifa arayanlar için dua edelim. Allah şifa arayan, iyileşmek isteyen kim varsa hepsinin yüzünü güldürsün inşallah. Hepsine şifa versin inşallah. Ee, iyi akşamlar Nuray, iyi akşamlar.
Yıldız Tilbe hayranıyım, siz sever misiniz diyor. Sene 93 Delikanlı şarkısıyla ilk çıkış yaptığında ilk tanıdığı birkaç gazeteciden biriyim ben Yıldız Tilbe'nin. Delikanlım şarkısıyla ilk çıktığında ya ilk çıktığında kendisinin menajeri bizim eski bir gazeteci arkadaşımızdı, bayan. İsmini bile unuttum. Rahmetli oldu o bayan. Ee, O getirmişti Yıldız'ı benim yönettiğim dergiye. Müzik dergisi yönetiyordum o sene. Bir ara onu da yaptım. Ve o müzik dergisinde kapak yapmıştık. Yıldız'ı getirmişti ofisime. Ve öyle tanışmıştık. 93 senesinde ilk Delikanlımı çıkardığında onunla çıktı biliyorsunuz. Ve o akşam dergiden beraber Fenerbahçe'de çıkacağı lokale gitmiştik. Yazdı, hazirandı, Mayıs sonu gibiydi. Ve açık bir lokalde sahneye çıkmıştı. Delikanlımı ilk kez o zaman dinlemiştim sahnede Yıldız Tilbe'den. Çok seçkin bir dinleyici kitlesi vardı. Orası zaten öyledir. O lokal, o muhit de öyledir zaten. Fenerbahçe'yi biliyorsunuz. Ve bayılmıştım. Sadece ben değil, dinleyen herkes bayılmıştı. Yepyeni, diri bir ses ve hiç duymadığımız müthiş bir şarkı, müthiş bir şarkı sözü, müthiş bir müzik, beste. Hayran kalmıştık. Ve o akşam 3 kere söylemişti Delikanlımı. Diğer eserlerinden de söylemişti. Ve başkalarının şarkılarını söylemiyordu Yıldız Tilbe. Hep kendi şarkılarını söylüyordu. Çok beğenmiştik. Ondan sonra zaten hep yükseldi Yıldız. Hiç yerinde duramadık ki. Hiç onun yani sıradan bir zamanı olmadı. Hep zirvede, hep konserlerde, hep programlarda, hep para kazandı. Hep alkış topladı Yıldız Tilbe. Yıldız Tilbe'yi sordun sen değil mi? Yıldız Tilbe'yi yazdın. Evet. Yıldız Tilbe çok değerli bir isim. Ama gergindir. Yıldız Tilbe'ye uyum sağlamak zordur. Yıldız Tilbe ile aynı düşünmezseniz, Yıldız Tilbe gibi düşünemezseniz, Yıldız Tilbe ile zıt gitmeniz çok kolaydır, çok basittir. Yıldız Tilbe'nin çizgisinde olmak çok zordur. Kendine has kuralları vardır. O yüzden de etrafında çok fazla arkadaşı yoktur Yıldız Tilbe'nin. Her konuda Yıldız Tilbe kafasına buyruktur, başına buyruktur. Kimseye benzemez, kimsenin dediğini de dinlemez. Sevdiği birkaç kişi, çok sevdiği, fikrine güvendiği birkaç kişi hariç. İşte o bir de menajeridir zaten. Kimseye Yıldız eyvallahı yoktur. O yüzden de yalnızdır çoğu zaman. Şener Şen, büyük usta. 83 yaşında Şener Şen biliyorsunuz. 26 Aralık'ta 84 yaşına girecek. Az kaldı. Yani 11 gün sonra, yok bugün ayın kaçı? 17'si. Çok az kaldı. 84 yaşına girecek. Türkiye'nin en önemli oyuncularından biri. Sinema oyuncusu, dizi oyuncusu, tiyatro oyuncusu. Son 6 sene tiyatro yaptı değil mi? Zengin Mutfağı oyununu oynadı. Evet, 14 yıl tiyatroya ara vermişti. 14 yıl aradan sonra Zengin Mutfağı o 2000 ne zaman başladı? 2019'da başladı Zengin Mutfağı tiyatro oyunu. 6 yıl aralıksız ve kapalı gişe oynadılar arkadaşlar. Bilet bulunamıyordu. Ve Haziran'da bitirdi. Bu geçtiğimiz Haziran ayında bitirdi Zengin Mutfağı'nı. Tiyatroyu bitirdi. Artık dedi sinemayı da bırakıyorum. Tiyatroyu da bırakıyorum. Artık iş yapmayacağım dedi Şener Şen. Ve kendisine o günlerde bir akaryakıt firmasından reklam teklifi geldi. Haziran ayında bu Zengin Mutfağı'nı bitiriyorum dediği zaman bütün gazetelerde haber vardı. Herhalde reklam veren o zaman
bir oyuncu arıyorlardı. Ha dediler, bakın Şener Şen'den iyisini mi bulacağız? Gündemde de zaten haberleri hep öyle hatırlarlar zaten. Çalışırlar. Kimi oynatsak diye reklam ajansları, kreatörler. Ancak akıllarına gelmez. Önlerine gazeteleri açtıkları zaman o işte bak bunu. Bütün haberlerde o var zaten. Çok da değerli bir oyuncu. Ve 20 milyon liraya anlaştı o zaman akaryakıt firmasıyla. İbrahim Büyükak'la birlikte oynadı değil mi? Haziran ayında. Ve şimdi arkadaşlar bir gıda firması, Türkiye'nin en önemli gıda firmalarından biri, Zengin Mutfağı konseptini Şener Şen'in reklam filmi olarak çekmek istiyor. Şener Şen'le Zengin Mutfağı konseptini, mutfak konseptini, gıda firması zaten. Ve Şener Şen'le oturdular masaya, teklifte bulundular. Anlaştılar, 30 milyon liraya anlaştılar. 30 milyon lira alacak reklam filminden Şener Şen. Bir seri film çekecek, reklam filmi çekecek arkadaşlar. 30 milyon lira karşılığında. Ve tiyatroda oynadığı arkadaşlarına da para kazandırıyor. İşin içine onlar da var. Onların da yer alacağı, bu tiyatro oyununda Zengin Mutfağı'ndaki rol arkadaşlarının da yer alacağı bir reklam filmi olacak. Merakla bekliyoruz Şener Şen ustayı bu reklam filmiyle arkadaşlar. Keşke sinemaya devam etse, keşke tiyatroya devam etse. Ama yoruldu herhalde ya. Hiç 83 yaşına, 84 yaşına gelmedim bilemem tabii. Büyük herhalde zor oluyor ya. Ha? Zor oluyor tabii ya. Gencecik insanlar bile çok yoruldum diyor. Yatıyor kalkmıyor ya. Çok yoruldum, bırak beni. Dinleneceğim, bırak. 22-23 yaşında insanlar var öyle çevremizde. Olmaz olur mu? Çok yoruldum. 18 yaşındasın ya. Ne yoruldun? Yoruldum ya. Yorulmak benim hakkım değil mi? Evet. Evet. Ya Aysel Gürel'le Yıldız Tilbe. Yani Aysel Gürel çok iyi arkadaşımdı benim. Rahmetli Aysel Gürel. Çok değerli bir insandı. Sezen Aksu yüzünden Yıldız Tilbe'ye küstüğünü duymuştum. Duymuştum evet, ama çok konuşacak bir şey yok. Yıllar geçti artık ya. Doğru proje gelirse bir sana filmi çeker abi diyor. Şener Şen, Şener Şen çok pimpirikli bir insandır. Yavuz Turgul çekerse çeker. Güvendiği tek yönetmen odur. Caner. Yavuz Turgul hayattayken başkasıyla zannetmiyorum çalışsın. Yavuz Turgul yazacak senaryoyu. O çekecek. Ancak öyle. Öyle. Demet Akalın tebrik ederim. Demet Akalın tebrik ediyorum. Sefo tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Diamond plak ödülü verildi kendilerine. Sony firması tarafından Yerinde Dur şarkısını büyük bir başarı hikayesi biliyorsunuz. Yerinde Dur şarkısı. Sefo yaptı şarkıyı, besteledi, sözlerini yazdı ve Demet Akalın'la birlikte söylediler. Ve 2025 yılının en iyi şarkısı arkadaşlar. Yerinde Dur. 370 milyon kez dinlendi. 370 milyon. Çok önemli bir rakam dostlar. Ve Diamond plakla ödüllendirildiler. Demet Akalın'la Sefo'nun Yerinde Dur şarkısı. Şimdi pardon arkadaşlar. Sefo yeni bir şarkı yapıyor ikisi için. Demet Akalın'la beraber yine söyleyecekler Sefo'yla. Nisan ayında çıkaracaklar. Büyük bir ihtimalle 23 Nisan Demet Akalın'ın doğum günü değil mi arkadaşlar? 23 Nisan'a planladıklarını zannediyorum. Bu şarkıyı çıkaracaklar. Bakalım aynı başarıyı yakalayabilecekler mi? Sefo gerçi bu işi çok iyi biliyor. Sefo şarkı yapmayı çok iyi biliyor. Rap'in de ustası Sefo. Halkın neyi seveceğini o kadar iyi biliyor ki. Şimdi burada
altın Diamond plak ödül töreninde e, diyor ki Demet Akalın, hadi diyor söyle diyor, gazeteciler onların fotoğraflarını falan çekiyorlar, mikrofonu uzatıyorlar. Hadi diyor söyle diyor, içinde kalmasın diyor. Sefo da diyor ki ben bu şarkıyı yaptığımda yani Demet ablam vay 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 Demet ablam hoş gelmiş filan sözlerini duyunca Demet diyor telefonda dinletince diyor ya ne bu be? Benim söylediğim gibi söyle sen de yani bunlara ne gerek var bu sözlere filan demiş. Yani Demet Akalın düz okuyor ya sözleri. Vay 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 Demet ablam gelmiş, hoş gelmiş filan diye. Ee, Ondan sonra Sefo diyor ki lütfen Demet abla diyor lütfen. Lütfen bırak diyor ona karışma diyor, o benim işim diyor lütfen diyor. Karışma bekle sabret diyor. Karışma diyor. İyi peki tamam diyor sen her şey sende sana emanet. Tamam senin dediğin gibi olsun diyor. Sorumlusu sensin diyor. Sefo da gülerek anlatıyor şimdi bugün. Üzerine sorumluluk da almıyordu. Ha diyor sorumluluğu da kaçıyor bana veriyor diyor. Sorumlusu sensin diye sorumluluğu da kabul etmiyor hiçbir türlü. Yani tutmazsa o sözlerden dolayı başarılı olmazsa Demet Akalın yırttı. Zaten ben söylemiştim Sefo'ya bu ne böyle filan diye. Dert çıkardığı için içinden demeye götürüyor Sefo. Ama tam tersi oldu. Sefo haklı çıktı. Müthiş bir etki yarattı. O sözler insanların hepsinin, herkesin dilinde. Ve diyor ki Demet Akalın, polisler bile beni durduruyor. Vay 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 Demet ablam hoş gelmiş diye çeviriyorlar. Polisler, trafik polisleri. Vay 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 Demet ablam hoş gelmiş. Ehliyet, ruhsat lütfen. Çok hoş ya. Demet Akalın'ın aldığı çantayı gördünüz mü kızlar? Kızlar sever de çantaları onun için. Demet Akalın'ın aldığı çantayı gördünüz mü? Paylaşmış bunu. Demet Akalın için görgüsüz falan diyorlar ama içi içine sığmaz Demet Akalın'ı. Biliyorum ben. Paylaşmasa olmaz. Bu görgüsüzlükten değil ya. Çok severek almış belli. 450 bin lira vermiş çantaya. Biraz daha gayret etse araba alacak. Ee, Paylaştı bunu Instagram'da yeni çantasını. Bize şans getir küçük yeni bebek yazdı altına. Bize şans getir bakalım küçük yeni bebek. Notunu düştü bu fotoğrafa. Yani peki sizin çok paranız olsa, milyonlarınız olsa 450 bin lira bir çantaya verir misiniz arkadaşlar? Yani sonuçta o çantayı da yani fazla da takmaz. Hep aynı çantayı takıyor demesinler diye. Birkaç kere takacak sonra evinde bir dolaba kaldıracak yani. Kimseye kıyıp da veremez. Bozdursa bozduramaz zaten o parayı etmez. 450 bin liraya aldığın çantayı en fazla 40 bin liraya satarsın. O da kime satacaksın yani? Kimse almaz ki. Yani zaten bu işi bilen, o çantaları kullanan kadınlar ikinci el çanta zannetmiyorum ya. Sonra anlatır ben verdim ona ben sattım falan diye. Ya olacak iş değil. 450 bin lira çantaya verilir mi? Ne diyorsunuz? Ben vermezdim o parayı diyor Natto. Ben vermezdim. Fuzuli masraf yazık diyor. Ümran da tövbe diyor vermem. Caner benim bütün alacak o çantayı bıçaklarım. Benim hatun alacak o bıçaklarım diyor. Ya bıçaklama. Sert yapma Caner. Benim hatun alırsa bıçaklarım çantayı diyor. Osman Uluşan Ümran X'te Kenan yönetmenlerin ayrılınca kendisini bir boş ver. Bakarız ona sonra canım. Caner tövbe diyor. Ümran Caner tövbe dedi. Evet yani yapma demek istiyor. Servin işi sağlam vermem diyor. Verilmez Servin ya. Meral de Caner'in sözlerine çok gülmüş. Banu Kabaş ben vermem diyor. Abi şaka diyor Caner. Şaka tamam tamam. Muve 9 param olsaydı alırım. Ya Muve alma ya. Osman abi yalandan kim ölmüş gidiyor Ümran Keleş. Abim şaka şaka. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Bundan 10 sene kadar önce Kore'ye gittim. Güney Kore'ye gittim. Mustafa Sandal'la gittik. Orada konser verecekti Seul'de.
Mustafa Sandal'la gittik. Bayağı bir uçtuk yani. 10 saat, 11 saat falan uçtuk. Buradan gece yarısı kalktı uçağımız. Oraya indiğimizde yine akşam saatleriydi galiba, unuttum. Sonra otele gittik, yerleştik. Çok yorgunum ama çok da meraklıyım ya. Çevreyi gezeceğim. Otelin çevresini bir gezeyim dedim. Çıkayım bir turlayayım dedim. Ondan sonra dolaşıyorum. Bir kaldırımdan yürürken baktım bir alışveriş merkezi gibi bir yer. Küçük. E, Hemen kapısının kenarında bir çanta tezgahı. Bir sürü çantalar var, böyle kaliteli duruyor. Bir sürü kahverengi, kahverenginin çeşitli tonları, siyahın çeşitli tonları kahveler var. Kadınlar da, Koreli kadınlar da o tezgahın başında, ama böyle yani herkesin giyimi iyi orada yani. O çantalardan bakıyorlar, eviriyorlar, çeviriyorlar, alıyorlar, almıyorlar. Ondan sonra bazısı 2 tane falan oluyor, bazısı bir taneden falan. Orada fiyatı, etiket yazıyor. Baktım o etiketi, çıkardım işte cep telefonu hesap makinesini çevirdim. $450 filan. Ya dedim, $450 iyi para dedim. Niye bu kadar üşüştüler bu çantaların başına? Sonra dedim yani bu demek ki bir marka. İndim kadınların yanına, bir baktım Hermes. Hermes marka, $450 bedava. Bedava ve gerçek Hermes çanta. Nasıl ki kadınlar alıyorlar? Ben hiç yani almadım. Eşim falan var ama yani kullanmadığı bir şey olduğu için niye alayım da kullansın? Yani ne gerek var? E, Almadım ama orada şaşırdım. Orada büyük bir kampanya zamanıymış. Alışverişte indirim kampanyası zamanıymış. Ona denk gelmişim. Yani Hermes çantalar da çok çok pahalı. Yani Demet Akalın'ın aldığı çanta gibi. Daha da pahalı hatta. E, Ve böyle bir olay yaşamıştım Güney Kore'de, hiç unutmuyorum. Sonra ben bunu birkaç böyle kız arkadaşıma söylediğim zaman televizyona döndüğümde falan, ya Bilal abi 5 tane alsaydın getirseydin ben alırdım senden, burada satardık falan. Ya dedim, bırak Allah'ını seversen. Kim uğraşacak o işlerle? E, Ama böyle şeyleri de düşünenler var elbette. Alıp getirseydin burada çok satardık. Yapanlar da çok oldu bunu. Yapanlar da var. Yapanlar da var. Yurt dışında böyle fırsatlara denk geldiği zaman valizini dolduran. Gümrükten geçebilirsen, geldiğin zaman aranmazsan, ki arama işi kısmet biliyorsunuz, aranma işi. Ya aleyhinde ihbar olacak, ya sen tesadüf edecek, gümrük aramasına sen denk geleceksin. Aç valizin dedikleri zaman, eğer kullanılacağından fazla bir eşyan varsa, bir tane saat takarsın, 2 tane saat getirdiysen yanında, hadi bunu da dersin hediye aldım, onu da geç derler. Ama 3, 4, 5, 20 tane saatle geldiysen o zaman o saatlerin hepsini senden gümrük polisi alır, gümrük memuru. Bir de sana kaçakçılıktan muamele yaparlar, mahkemeye çıkarsın. Çanta hikayesi de öyle arkadaşlar. Demet Akalın'ın çantası. Demet Akalın'ın çantası. Peki, o kadar para verilmez çantaya, yazık günah. Değil mi? Demet ünlü ya, yadırgamam. Mecbur diyor. Yok, mecbur değil de kendisini. Şimdi şöyle, Demet Akalın eşiyle bir boşanma hikayeleri oldu biliyorsunuz. Eşinle ailesinin işlerinden dolayı, eşinin ailesinin şirketinden dolayı haciz gelmişti Demetlerin evine. Ve Demet de eşini boşamıştı, dikkatsiz davranıyorsun diye. Ve o zaman o borçları ödeyebilmek için de Demet de bütün parasını, pulunu kocasına destek için işte harcamıştı. Ve zaten yeni bir ev almıştı. Onun borcu, taksitleri ödeniyordu filan. Paraya bayağı sıkışmıştı Demet Akalın. Ve Demet Akalın'ın o zamanki sözlerini arayın bulun bakın, Google'a yazın. Google'a yazın, arama motorlarına arayın bulun bakın. Yani paranın ne kadar önemli olduğunu, tasarruflu olmanın ne kadar önemli olduğunu ve işte harcarken çok dikkatli para harcamak zorunda olduğunu o günlerde
hiçbir zaman har vurup harman savurmak istemediğini, savuramayacağını, evinin taksitlerini ödemek gibi bir zorunluluğu olduğunu ve çok çalışmak zorunda olduğunu söylediği günlerdi o günler. Tabii ki Demet Akalın Türkiye'nin en çok iş yapan kadın pop müzik şarkıcısı olduğu için, en çok sahne yapan kadın pop müzik şarkıcısı olduğu için şu geçen 5-6 senede o borçların hepsi ödendi, bitti. Çok para kazanıyor. Allah daha çok versin, daha iyi etsin. Hiç geriye gitmedi, gördünüz mü? Hep ileriye, hep ileriye, hep başarıya, daha da başarıya. Hep güzel şarkılar onu buluyor, ona geliyor, o seçiyor. Ve işte bakın Sefo'nun şarkısı mesela. Nasıl bir şey? 370 milyon tıklanıyor ya şarkı. 370 milyon dinleniyor. Dolayısıyla paraya para demediği için de 450 bin liralık çanta rahatlıkla alıp takabiliyor. Yarın görür bir tane 700 bin liralık bir çanta, bayılır. Onu da alır. Ama böyle her seferinde paylaşmaz zannetmiyorum. Fakat Demet Akalın hayrını da yapan bir insan, yardımını da yapan bir insan. Evet, şimdi neler söyledik? Tarkan helal olsun sana. Tarkan'a da geleceğiz ve Afra Saraçoğlu'nu da konuşacağız dostlar. Afra Saraçoğlu'nu da konuşacağız. Lizge Cömert'i beğeniyor musunuz? Kerem Bürsin'le oynadığı Çarpıntı dizisi tutmadı. Değil mi? Çarpıntı olmadı yani. Bu Lizge Cömert de yükselmek isteyen, çabalayan, gayretli bir kız ama öyle aman aman çok parlayan bir insan değil. Fakat yine de kendine bir kulvar buldu. Bu Kardeşlerim dizisi iyiydi. Kardeşlerim dizisinde ilk dikkat çekmişti o, değil mi? 4 sene evvel Susan karakteriyle. Ondan sonra da e, şimdi bu Kerem Bürsin'le partner olunca yine bir öne çıktı Lizge Cömert ve Hello dergisine kapak oldu Lizge Cömert ve onunla bir röportaj yaptılar. Ben abartılı romantik değilim diyor. Ama küçük detayları seviyorum. Samimiyet ve gerçeklik benim için romantizmden daha önemli. Samimiyet ve gerçeklik benim için romantizmden daha önemli. Tabii gerçeklik. Romantik olan insan gerçekle romantiklik arasında gider gelirse, eğer gerçekliği kaybederse, tamamen romantik bir dünyaya kapılırsa o kendisine zarar verir o. Zarar verir yani. Ortada kalıverir sonra. O kadar romantik olmamak lazım. Gerçeklikten hiçbir zaman kopmamak lazım. Aşk o açıdan tehlikeli. Bazıları aşkı çok derin yaşıyor ya. Ayakları bulutlar gibi bulutlara çıkıyor. Yerden kesiliyor ayakları. O tehlikeli işte. O romantizmin de doruğu o, değil mi arkadaşlar? Ben diyor Lizge Cömert abartılı romantik değilim. Ama küçük detayları seviyorum. Küçük küçük sürprizler yapsın sevgilim bana demek bu. Samimiyet ve gerçeklik benim için romantizmden daha önemli. Bu kızı üzmüşler demek ki ya. Bu kızı üzmüşler demek ki. Artık e, romantik sözlere, vaatlere kanmam demek istiyor. Hayat mottom yani prensibim desem buna ya. Motto illa böyle süslü kelimeler kullanmak zorunda ama öyle değil mi? Bu gençler öyle. Hayat mottom ne olursa olsun yeniden başlayabilirsin. Ne olursa olsun yeniden başlayabilirsin. Ne olursa olsun. Oyuncu Bilal Yiğit Koçak'la sevgili. Kardeşlerim dizisinde oynarken tanıştılar. Vallahi Lizge Cömert biraz daha böyle samimi gözükmen lazım ya. Üzerindeki o böyle şeyi atman lazım. Yani böyle bir donukluk var Lizge Cömert'te. Ee, Yani atması lazım. Bir ara Mert Ramazan'ın sevgilisiydi diyor. Gönül. Ya o laftı ya. O laftı. O öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Nurten. Yani Lizge Cömert'in daha canlanması lazım. Bunun için
aslında yapması gereken şey, Dizge Cömert'e bir ağabey tavsiyesinde bulunayım ben. Bari kıza bir iyiliğim olsun. Bir daha bir bakayım söylediklerine. Spor salonuna gitsin ya da spor yapsın. Spor salonuna gitmek şart değil spor yapmak için. Doğada spor çok daha güzel. Yani spor yapsın, bol bol spor yapsın. Belli bir program dahilinde spora önemli bir yer ayırsın hayatında. Şimdi ben bunu böyle söylüyorum ya, zaten yapıyorum, kardiyo yapıyorum falan diye cevap gelebilir. Spor yapsın, hobiler edinsin, hobiler edinsin. Mesela dans, mesela e, mesela resim yapmak gibi. Mesela çocuklarla ilgilenmek gibi, çocuklara vakit ayırmak gibi, gönüllü anne olmak gibi. Yani bu hasta çocuklar falan var ya, onların tedavi gördüğü bir hastaneye falan gidip e, ya da bu dernekler var, sosyal sorumluluk projeleri var, dernekler var çocuklarla ilgili. Onlara gönüllü annelik, gönüllü ablalık yapsın. Biraz hayatın içinde, sosyal hayatın içine yoğrulursa, biraz da kendine yatırım yaparsa, spor gibi, sanat, oyunculuğun dışında şarkı söylemek ya da resim yapmak filan gibi, o zaman bu şeyi atabilir üzerinden, donuk haline atabilir, daha samimi bir insan haline gelebilir. Biraz zamanı ihtiyacı var. Hayatın içine katılması lazım. Yoksa sıradan kaybolur gider. Kaybolur gider. Herkes Afra Saraçoğlu olamaz. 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 Stella, hello Stella. İmran Keleş, Nuray Mert kadar bunların kafasına taş düşsün diyor Caner. Ümran. Evet, arkadaşlar sohbet ediyorlar orada. Mesela Serenay Sarıkaya da çok samimi, çok güler yüzlü, çok heyecanlı bizle paylaşıyor. Böyle cıvıl cıvıl. Yani güzelliği ikinci planda, üçüncü planda, şu ondan daha güzel falan onu söylemiyorum. Ama böyle daha böyle renkli, her tarafından enerji veriyor. Olumlu enerji veriyor. Anladınız mı? Başka kim? Hande Erçel'i çok eleştiriyoruz ama Hande Erçel bile donukluğuna rağmen mesela Dizge'den çok daha enerjik, çok daha e, çok daha sıcak, çok daha yakın gözüküyor Hande Erçel Dizge Cömert'e göre. Yani öyle olmak lazım, samimi gözükmek lazım. Aslında hem samimi gözüküp hem de samimi olmak lazım. Rol yapmak da çok iyi bir şey değil ama zaten oyuncu bunların hepsi oyun meslekleri oyunculuk olduğu için. Ama samimi olmak, güler yüzlü olmak, tebessüm etmek, bunlar çok önemli değil mi arkadaşlar? Peki, Afra Saraçoğlu, Afra Saraçoğlu. Biraz sonra Afra Saraçoğlu'nu konuşacağız. Tarkan helal olsun sana. Tarkan, bravo sana Tarkan. Tebrik ediyorum Tarkan. Seni en çok eleştiren gazeteci benim son 30 senede. Ama Tarkan, en çok hakkını veren gazeteci de benim ya. Benim kadar hakikaten seni eleştirilerim hep şeydendi ya. Eski şarkıların gibi güzel şarkılar yapmadığın için eleştiriyordum seni Tarkan. Hep onun için eleştirdim. Değil mi? %90 onun için eleştirdim. Ama o kadar güzel bir kalbin var ki Tarkan. Helal olsun sana ya. Ne kadar iyi bir insansın sen. Ne kadar merhametli bir insansın Tarkan. Ne kadar güzel bir yüreğin var. Ne kadar güzel bir e, ruhun var senin. Ne ince ruhlusun Tarkan. Ve bunu alkış almak için yapmıyorsun. Gerçekten samimisin. Öyle düşündüğün için yapıyorsun. Hayvanların yaşam hakkını korunması için elinden gelen gayreti gösteriyorsun. Tam bir hayvan dostusun. Hayvanlar öldürülmesin. Sokak köpekleri, kediler, doğadaki hayvanlar hiçbir türlü hayatlarını yitirmesinler insan eliyle diye büyük bir
uğraş içindesin. Sadece bu değil, doğa bozulmasın diye de, doğa olduğu gibi kalsın. Ağaçlara, bitkilere sahip çıkıyorsun her zaman ve tarihe sahip çıkıyorsun. Tarihi dokunun da bozulmamasını istiyorsun. Bugün bir paylaşım yapmışsın Tarkan. O kadar güzel ki, o ayı ne kadar harika bir hayvan. Resmini paylaştığın ayı. Avcılığın tamamen yasaklanması çağrısında bulunuyorsun Tarkan. Ben de altına imza atarım. Hayvanların da en az insanlar kadar yaşam hakkı var diyorsun. Avcılık yasaklansın. Hayvanların yaşam hakkı koruma altına alınsın. Kendimizi üstün görüp e, o yaşamı o canlının elinden almak gibi bir hakkımız olamaz diyorsun Tarkan. Ve ekliyorsun, bu ne vicdana ne de insanlığa sığar. Değil mi Banu Kavaş? Unutmayalım ki hayvanlar bizim yaşam alanlarımızı değil, biz onların yaşam alanlarını işgal ediyoruz. İşimize gelmediğinde onları yok etmek, öldürmek bir seçenek olamaz. İşimize gelmediğinde değil sadece Tarkan, bazı insanlar da eğlence için hayvanları vuruyorlar, öldürüyorlar. Bazıları da tabii işine gelmediği zaman vuruyor, öldürüyor. Hayvanları korumamız gerekirken onlara eziyet etmemiz, onları avlamamız, hakikaten ne kadar haklısın. Ben balık avcılığına da çok karşıyım. Balıkları niye öldürüyoruz ya? Ama diyor, akşam restoranta gittiğinde balık yiyorsun Bilal Özcan. Televizyonda öyle konuşuyorsun ama masanda, sofranda balık var. Ya Allah Allah. Bir mi kardeşim? Aynı şey mi? Kur'an-ı Kerim'de bile Allah etlerinden faydalanmanın için size hayvanlar verdik demiyor mu? O başka bir şey. O başka bir şey. Keyif için avcılıktan bahsediyorum ben. Keyif için avcılık. Balık avına çıkanlardan insanların hobi olarak balık avına çıkmasına karşıyım. Hobi olarak geyik avlamalarına, ceylan vurmalarına, domuz avlamalarına, kuş öldürmelerine karşıyım hobi olarak. Ama balıkçıların mesleği bu. O balıkları öldürüp yakalayıp balık hallerinde satıyorlar insanların beslenmesi için. Bu adamların mesleği. O işi yaparak ailelerini geçindiriyorlar. O ayrı bir şey. Ama onların yanı sıra sosyeteden Mehmet Bey'in aldığı yeni tekneyle balık avına çıkması arkadaşlarıyla, ondan sonra avladıkları balıklarla mangal yapıp parti vermeleri filan, bunlar olmasın. O çocuklar, gençler Galata Köprüsü üzerinde dizilip de zevk için balık tutmasınlar. Bu dünya sadece bizim değil ki. Sadece bizim olamaz. Hem hayvanların, hem bitkilerin, hem insanların. Öyle. Öyle. Tarkan yerden göğe kadar haklı. Abi troller balık yumurtasını da alıyor. Nesli tükeniyor diyor Caner. Evet. Evet arkadaşlar. Tarkan çok iyi bir insan. Afra Saraçoğlu'na öyle bir soru sordular ki, o iki tane kız. Ya onlar çok iyi hazırlanmamışlar. Hazırlansalar da ne kadar hazırlanacaklar? Onlar iyi röportajcı değil arkadaşlar. Zaten çok gençler. Onları da ilk kez burada görüyorum ben. Bu vesileyle Afra Saraçoğlu'yla röportaj yaptıkları için ilk kez burada görüyorum. Afra olmasa izlemem zaten yapılan röportajı. Çünkü öyle bir vaktim yok. Yani ya çok ünlü birisiyle röportaj yapılmış olacak, merak edeceğim o ünlü neler söylüyor diye. Ya da bana diyecekler ki, ya iki tane röportaj yapan kız var. Aman Bilal abi, o kadar güzel sorular soruyorlar, o kadar güzel aldıkları cevaplara tekrar bir kontra soru soruyorlar. Konuklarını öyle güzel sıkıştırıyorlar ya da öyle güzel önünü açıyorlar ki sorularla konuğunun. Mutlaka o kızları izle diyecek birisi, öyle izlerim. Yani ya da Mert Ramazan Demir'le yapmış olacaklar. Afra Saraçoğlu'yla yapmazlarsa öyle izlerim yani. Yoksa izlemem, bilmiyorum gençleri, bu gençleri bilmiyorum.
Eee, ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu katıldığı bir programda bakın ne sormuşlar Afra'ya bu kızlar. Ne sormuşlar arkadaşlar? Afra'yı çok üzen bir soru. Çok üzülmüş Afra Saraçoğlu. Bu arada Afra Saraçoğlu'nun Cadde'de Abi dizisinin çekimlerinde koşarken gördünüz mü Avukat Çağla'yı? Avukat Çağla'yı. Ya hava soğuk, terletmeyin kızı. Hasta olur ya. Of ya. Koşturmayın ya Afra Saraçoğlu'nu. Hemen arkasından havlusunu falan getirip örtseydiniz. Yok öyle bir şey orada ya. Nasıl set bu be? Afra Saraçoğlu koşuyor. Sonra bakıyoruz başka bir videoda kaldırımda yürüyor. Yanındaki bir adam da video çekene böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Niye çekiyorsun lan filan diyecek yani. Sana ne kardeşim, vatandaş çekiyor işte. Siz çekip versenize sosyal medyada milletin gözü gönlü açılsın. Bir de çekenlere kızıyorlar. Şimdi Afra Saraçoğlu koşuyor orada. Elbette terliyordur yani. Kız sıkı sıkı da giyinmiş. Ceket, pantolon. Neden orada onun bir sırtına hemen bir bornoz, röptişambır, bir büyük havlu atmıyorlar? Ha, neden hemen çayını, çorbasını getirmiyorlar? Hemen orada bir ferahlasın. Bu nasıl set ya? Hasta olursa bak Afra Saraçoğlu sonra affetmeyin size. Ha. İyi bakın Afra'ya. Zaten orada o kalıcı değil. Bana öyle geliyor. Abi dizisinde kalıcı değil Afra Saraçoğlu. Bana öyle geliyor. Bunu soralım İpek'e. İpek Canbulat'a soralım. Afra Saraçoğlu'ndan. Afra Saraçoğlu Abi dizisinde gelecekte kopabilir mi? Öyle bir ihtimal var mı? Nasıl görüyorsun diye. Evet, şimdi bu Afra Saraçoğlu'na onu üzen soruya gelelim arkadaşlar. Gelelim. Gelelim arkadaşlar. Böyle soru olur mu ya? Şu ana kadarki dizi ve film partnerlerinden çok kötü kokuyordu dediğin oldu mu? Saçmalığa bakar mısınız? Şu ana kadar oynadığın dizilerde, filmlerde partnerlerinden çok kötü kokuyor dediğin o. He vardı, kokuyordu çok kötü. Ahmet bilmem ne. Böyle bir şey mi bekliyorsun? Böyle bir cevap mı bekliyorsun? Bu soruyu sorarken ne düşündün bu soruyu hazırlarken? Nasıl bir cevap alacağını düşündün? Yani bu gazetecilik eğitiminden geçmeyenlerin bu röportaj yapmaları falan var ya saçma sapan oluyor işte. Böyle sonuçlar ortaya çıkıyor. Kolay zannediyorlar. Kafelerde otururken yaptıkları muhabbet gibi zannediyorlar röportaj yapmayı insanlarla. İşte böyle çuvallarsınız. Böyle çuvallarsınız. O yaptığınız röportajdaki kurgu da çok kötüydü. Çok kötüydü. O şablon da çok kötüydü. Bir kere o saçma sapan içeceklere o kadar vakit ayrılmaz. Röportaj süresinin yarısından fazlası o saçma sapan tadım esprileriydi. Sizin yaptığınız size göre espriler tabii de o saçma sapan Amerika'dan aşırtıyorsunuz, Fransa'dan talk show'lardan aşırtıyorsunuz o şablonları, o konuları. Oralarda izliyorsunuz. O kanallarda geliyorsunuz burada uyguluyorsunuz. Ya bize gider mi o şablonlar bir kere? Öyle yapacağınıza bir defa Mert Ramazan Demir'i sormadınız be. Bir defa Mert Ramazan Demir'in oyunculuğu hakkında en son oynadığı bu filmde dünyayı ayağa kaldıran filmde Mert Ramazan Demir'in oyunculuğunu nasıl buldun diye sormadınız be. Bunu yollayın, kesin yollayın bu kızlara da bu eleştirileri görsünler. Kimse onları böyle eleştirmez çünkü. Herkes Afra ile röportaj yapan kızlar, Afra ile röportaj yapmayı başaran kızlar diye alkışlıyor onları çünkü. Bir kere Mert Ramazan Demir sorusu sormadınız be. Ya onun hayatında son 3 senede en büyük iz bırakan insan, annesinden daha çok iz bırakan insan Mert Ramazan Demir. Bir kere sormadınız. Mert Ramazan Demir'le aşkını sorun demiyorum. Zaten soramazsınız da. Bu filmini, Mert'in filmini izledin mi? Netflix'teki. Metruk Adam filminin hakkında ne düşünüyorsun? Mert Ramazan Demir'le
Yalı Çapkını diziniz çok beğenildi. Çok büyük etki yaptı bütün dünyada. 150 ülkeye satıldı. Mert Ramazan Demir'le aynı filmde oynayacağını söylüyor. Bir aşk filmi. Ne diyeceksin? Bunları niye sormuyorsunuz? Sorsanıza bunları da. Bütün röportajı Mert'e ayırın demiyorum ama bütün röportajın yarısını o saçma sapan tadımlara ayırdınız. Yok saleple bilmem sirkeyi karıştırırmış da, yok bilmem neyle bilmem neyi karıştırırmış da. Ah ah, ve Afra Saraçoğlu'na sorduğunuz soru. Şu ana kadarki dizi ve film partnerlerinden çok kötü kokuyordu dediğin oldu mu? Soru mu bu ya? Ne diyeceğinizi zannediyorsunuz? Ne cevap vereceğinizi zannediyorsunuz? Evet. Mert çok kötü kokuyordu, koltuk altları. Bunu mu bekliyorsunuz? Ne dedi size Afra Saraçoğlu cevap olarak? Bu çok ayıp bir şey. Sormam bile çok ayıp. Tabii ki cevap veremem. Kız çok akıllı. Bir de sizi bozdu orada. Öyle soru sorulur mu? Çok ayıp bir şey ya, her şeyden evvel. Afra'ya bunu sormanızda Afra'ya da ayıp ediyorsunuz. Afra'ya da ayıp ediyorsunuz. Afra'yı ne duruma düşürüyorsunuz? İspiyoncu olmasını istiyorsunuz Afra'nın. Afra'nın ispiyoncu olmasını istiyorsunuz. Afra devam ediyor sonra. Cevabına devam ediyor. Şimdi şey diyecekler. Vardı yani. Kokan vardı yani diyecekler. Tabii bunu böyle seyredince Afra'ya bu saçma soruyu sordunuz. Afra cevap vermeyince bak kokan vardı. Cevap vermek istemedi. Vardı kokan. Ha yoktu, olur mu? Yoktu ya, yoktu. İnsanları böyle düşündürteceksiniz diyor Afra. Yani yani. Peki dostlar, beğen yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Ve ve lütfen abone olmadan izleyen arkadaşlar abone olsun. Ultra Aslan, Caner, Vikia, Mert'e yaklaşan fanların hepsi mis gibi kokuyor demişler. Mert Ramazan Demir çok bakımlı bir insan, evet. Bunu duydum ben, set çalışanlarından duydum Yalı Çapkını'nda. Çok bakımlı bir insan. Yani kendine saygıdır ya. Karşısındakine saygıdır. Ondan önce kendine saygıdır ya. Afra zaten çok güzel ya. Tunzale çok güzel. Ah bir de şu sigarayı ve alkolü de bıraksa. Ah bir bıraksa. Yani şimdi çok genç olduğu için yüzünde falan, gözlerinde, cildinde o sigaranın ve alkolün zararları gözükmüyor ama çocuklar, arkadaşlar, sigara ve alkol insanı köreltir. Her bakımdan cildini etkiler, organlarını. Bunları söylüyorum diye içenler bana bozuluyor. Bunu da biliyorum, farkındayım. Gençler çünkü istemezler kendilerine öğüt verilmesini. Ama ciğerleriniz içeriden simsiyah oluyor. Her neyse boş verin. Hayat çok güzel. Ben Vicky yurt dışında yaşıyorum. Vicky nerede yaşıyorsun? Vicky, where are you from? Vicky nerede yaşıyorsun? YTD'de, YDT'de nasılsın? Caner Mert parfüm dükkanı satın almıştır dedi. Ümran diyor ki Bilal abi Mert sigarayı azaltmış, sürekli sakız çiğniyor. Valla kendisine Vicky İsrail'de. Peki Vicky kendisine faydası, yani sigarayı azaltırsa kendisine faydası olur. İyi yapıyor. Hep böyle devam etsin. İçkiyi de azaltsın. İçkiyi de azaltsın. Ümran diyor ki Sıla Deveci, Ümran azalttığı için değil kokmasın diye. İkisi de çiğniyor. İkisi de çiğniyor. Valla azalsınlar ya. Dostlar sizleri çok seviyorum. Ben şimdi bir tane daha video çekeyim diyorum. Bir tane daha video çekeyim diyorum.
benim özel ilgi alanım bu şarkıcı Güllü'nün vefatı sonraki gelişmeler arkadaşlar. O konuda da videolar çekiyorum. Onları da izleyin lütfen. Çünkü insanlar çok merak ediyorlar ve çok soru soruyorlar. Ferdi Aydın ilk kez bana anlattı her şeyi ve 4 gün üst üste YouTube'da 4 röportaj yaptık kendisiyle. O röportajlar zaten bu Ferdi Aydın'ın bu işi başlatmasına vesile oldu. Sorularımla Ferdi Aydın'ı eee, çok açtım o röportajlar boyunca. Hatta hüngür hüngür ağladı kendisinde en son röportajda. Eee, Evladım, sen evlatsın diyen Güllü'ye karşı sorumluluğunu yerine getirmek çabasıyla, gayretiyle bu konuyla çok ilgileniyordu. Katili, onu öldürenler olduğunu, kendi kazayla ölmediğini, evlatlarının onu oradan attığını ispat etmeye çalışıyordu. Ve ben biraz sorularla sıkıştırınca gözyaşlarını tutamadı. O 4 röportajı da izlemenizi, o 4 kaseti de ilk 16 Eylül'de çektik, yaptık röportajı. Tarihini söyleyeyim, kolay bulursunuz. Ferdi Aydın'la 16 Eylül'de. Sonra birer gün arayla her gün 4 röportaj yapmıştık. Çok çarpıcıydı ve o günlerden bugünlere geldik. Yani şimdi de Güllü'nün olayının cinayet olduğu ve kızının bunu işlediği yönünde çok kuvvetli deliller, bulgular var ve kızı tutuklandı hapiste. Ama şimdi de onun suç ortakları olduğu fikri hakim ve onların kim olduğunu bulma yolunda savcılık çok ciddi çalışıyor. Bakalım ben de işimi yapıyorum. Yani bir gazeteci, bir televizyoncu, bir yayıncı olarak bu konudaki bilgileri sizlere aktarıyorum. Biraz sonra bu konuda biraz dinlenip bir video daha çekeceğim Güllü olayıyla ilgili arkadaşlar. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız dostlar. Yarın ne günlerden? Perşembe mi? Yarın Avrupa yakasına geçeceğim. Orada bir işim var. Ondan sonra geleceğim. Evet, akşam yarın eğer onun durumunda bir aksilik olmazsa Onur Akay'la canlı yapacağız. Canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Yarın Onur Akay'la randevumuz var. Canlı yayınımız var. Bekliyorum yarın akşam yine. Ondan evvel ben yine videolar çekerim diğer konularla ilgili. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.